Гъалла биссар МахӀачкъала. Студиялул микрофондалу чӀатӀайланнасса эфирданул бурана Рената Саидова. Режиссёрнал пултрал чӀябур Светлана Сейдхусейнова. Буслай буруцӀусса хабардун. Цал кутӀану миву мунни. Дагъустай Республикалул Халкьунал Мажлисал председатель Хизри Шихсаидовлул кайлу шинарал тӀайла бувккунни Дагъустай Республикалул дукаячӀайлулла шаргӀаллил хозяйстволул министерстволул коллегия. Дагъустай Республикалул ХӀукуматрал председатель Абдусамад ХӀамидовлул кайлу шинарал тӀайла дурккунни паччахӀлугърал гарантияртту ккаккандал дуб комиссиялул заседание. Дуниялул хабардун. Утти ваннайва цай минни гьартарзану бусану. Дагъустай Республикалул ХӀукуматрал председатель Абдусамад ХӀамидовлул кайлу шинарал тӀайла дурккунни биттурбай властрал органнал кайлучий турашча анавар хъиннарайсса совещание. Мунил дайдихьуни республикалул ТОКС-рал командир, отставкалисса генерал-майор ГӀумар Муртазалиевлул, Афгъаннал дягӀвилул шшала гвайрасатнал инвалид турал сакин шиннарал председатель Андрей Чепурнулчулуха, Абдусамад ХӀамидовлун, цал чима вице-премьер Анатолий Карибовлун ва Дагъустай Республикалул ХӀукуматрал председательнал заместитель Рамазан Жафаровлун туллунни «Ватандалин дакӀ тӀайла шиврухлу» тӀисса медаллу. Цалачулуха Абдусамад ХӀамидовлулгу ГӀумар Муртазалиевлух барчаллагьрал махърукунни жагьилтал бутталкӀану ххирану тарбия баврихлу. Му бахъассагу премьер-министрнал бавтӀуцириннах бувсунни Дагъустаннал чулуха Донецкаллал Халкьуннал Республикалин тушлай кьураттунна гуманитар кумаграл тӀайла дурккушив. Анатолий Карибовлул совещаниелий ихтилат бунни республикалул БакӀчи Рамазан ГӀабдулатиповлул Дагъустай Республикалул Халкьуннал Мажлисринсса гӀвеччаврий ккаккан бувсса, зувиллий ххварашин хьуннинсса жагьилсса пишакартал жавабрувсса къуллугъирттай битаврил масъала. Дагъустай Республикалул мягӀишатрал министр Раюдин Юсуповлул бувсунни 2017 квешшинал цал чимур кварталдани республикалул багьу-бизувай мягӀишат хьхьичӀунмай бан дурсса даврил хӀасиллая. Совещаниелий ялагу халбивгьунни 2017 квешшинал цал чимур кварталдани консолидированный бюджет биттурбаврил ва налогирттайнува налог рудахъанна бюджетравун дучӀаймур халдигьаврил масъала. Совещаниелий гьурттухьунни Дагъустай Республикалул ХӀукуматрал председательнал цал чима заместитель Анатолий Карибов, вице-премьертар ХӀасан Идрисов, Шарип Шарипов, Раюдин Юсупов, ХӀасан Идрисов, Дагъустай Республикалул ХӀукуматралла БакӀчинал администрациялул кайлучинал заместитель Мусалан Тахманов ва мукунма цаймигу. Дагъустай Республикалул Халкьуннал Мажлисрал председатель Хизри Шихсаидовлул кайлу шиннарал тӀайла бувккунни Дагъустай Республикалул дукаячӀайлул ва шаргӀаллил хозяйстволул министерстволул коллегия. Коллегиялий гьурттухьунни Дагъустай Республикалул ХӀукуматрал председательнал заместитель Шарип Шарипов, Дагъустай Республикалул Халкьуннал Мажлисрал хъулухъчинул политикалул комитетрал председатель Жапарбек Шамхалов, Дагъустай Республикалул дукаячӀайлул ва шаргӀаллил хозяйстволул министр Баттал Батталов, Дагъустай Республикалул монополиялин къаршисса къуллугърал кайлучи Къурбан Кубасаев, республикалул къуьмайтӀутӀи бугьавриха зузисса хозяйствардал кайлучита. Заседание тӀитлай Хизри Шихсаидовлул чӀурчӀавдунни республика хьхьичӀуннай даврил приоритет дусса мурадру ккаккан бувну бушиври, хасну шарваллавусса инсантал даврил шшаллуваву бюджетравун дучӀаймур гьарзадаву. КъуьмайтӀутӀул багъру бугьаврил давриву чансса дахъардиял дахъашивурттугу. ЧӀумуйтӀутӀи бугьаврил план зия дурсса хъанай дур Къарабудахкентуллал, Къизилюртуллал, Лавашиял, Дахадаевуллал, Къунтуркъалаллал, Сиргакъалаллал, Къизлярдал районду. Гьашшину, яъни 2017 квешшинал гӀямма бугьан ккаккан бувну бур 390 гектар къуьмайтӀутӀул. ХӀакьинусса кьини къуьмайтӀутӀул дургьуну дур 242 гектар. Бугьансса мурхьру машанласлай бур Ставрополлал, Краснодардал крайрая, Ростовуллал областрая. БучӀия бугьансса гьаннарал мурхьру чӀучӀава ххян буллангу, чӀурчӀавдунни Хизри Шихсаидовлул. Коллегиялий мукунма ихтилатру бунни Дагъустай Республикалул ХӀукуматрал председательнал заместитель Шарип Шариповлул, Дагъустай Республикалул шарваллил хозяйстволул министр Баттал Батталовлул, Дагъустай Республикалул Минмелиоводхозрал директор Залкип Къурбановлул ва мукунма цайминналгу. Совещаниялул хӀасиллу дуллай Хизри Шихсаидовлул чӀурчӀавдунни къуьмайтӀутӀи бугьаву хьхьичӀуннайдаву Дагъустай Республикалул БакӀчи Рамазан ГӀабдулатиповлул хьхьичӀунну ккаккан дурсса хъанай душиври. Таможнялий декларация къадурсса 1 миллион арцу шшалсса Азербайжаннал гражданка бацӀан бувну бур Магьаранкунтуллал таможнялул пострай. Дагъустаннал таможнялул пресс-къуллугърал бусаврин бувну декларация къадурсса 600 000 къуруш арцу лархъуьн дур канихьсса сумкалул. Азербайжаннава Аьрасатнавун закондалин къабуну ларсуннай декӀсса арцу зерххуьну дур. Ва иширал хӀакъираву датӀлай бур административ дело. Суккудансса материал. Шиккура чӀурчӀавдан, таможнялул дазул ахълахъисса чӀумал чӀярун хьуну дакьайсса дур декларация къадурсса арцу ларсуннанисса ишру. Дагъыста Республикалул хӀукуматрал председатель Абдусамад Хӏамидовлул кайлувшиннаралул тӀайла дурккунни паччахӀлугърал гарантияртӀу ккаккандаврил комиссиялул заседание. ПаччахӀлугърал гарантия хъанахъиссар даву дуллалиминнахлу, яни гарантия дуллалиманахлу кредитортуралсса бурж хӀукуматрал лахъаву республикалул бюджетрава. Анжах кредитортурал хьхьичӀ бурж цама инсаннал цамма ласун аьркинсса. Абдусамад Хӏамидовлул республикалул министерствардал кайлувчитурай бигарбивхьунни авиагрегат заводрай автомобиллу байсса комплекс шаллу баншиврул Дагъыста Республикалул гарантияртту дурун бурив бакъарив ккаккан му заводрал харжугърал тагьар ххал дигьин. Мунал чӀурчӀавдунни шинал мутталий гарантия ишла къадарчан яла му ишладан ихтияр дакъашиври. Микку ялагу хӀазбунни Дагъыста Республикалул нутрил ва газрал паччахӀлугърал компаниялунгу паччахӀлугърал гарантия дулаврил масала. Комиссиялул хъинчулий ккавккунни микӀирагу кӀицӀдурсса проектирттан гарантияртту дулунсса хӀукму. Заседаниялий ялагу хӀурттухьунни Дагъыста Республикалул хӀукуматрал шариктар ва цаппарасса министерствардал ва ведомствардал кайлувчитал. МахӀачкъалалал 50-сса дянивмур даражалул школалий тӀайла дурккунни «Апат хьун къабитан хассалбан кумагван» тӀисса хушурин хасдурсса акция. Мероприятиялий хӀурттухьунни Дуклакки оьрчӀру, Дагъыста Республикалул хархавар бакъасса апатирттая буруччаврилсса байсса министерствалул хассалбай кьуькьлувасса хассалбувулт ва ЦӀарай мюхчанбуврил мялчинмур частрал пожарниктал. ОьрчӀру ва душу хӀадурхьуну бай хъинну ххуйну, веннайди солдатнал ва моряктурал аьралий пурма. ОьрчӀал шаллу бунни дяъвилул балерду, ккаккан бунни спортрал гьунарду ва автомат бивбан ва батӀин кӀулшив. Дуниялул халкьуннал дянивсса классрал хассалбуву Зиявутдин НикӀа МухӀаммадовлул оьрчӀан ккаккан бунни авариярттал ва хассалбуврил ярагъ, ххуллийсса апат хьусса чӀумал ишладайсса къайкьуй. Мукунна оьрчӀан ккаккан дунни аьралий техника ва цӀуларчӀусса къатрава инсантал хассалдан аьркинсса куцку. ОьрчӀру кӀул бунни апат хьусса чӀумал чун оьвчин аьркинссарив ва цизун аьркинссарив. Мероприятиялул аххирдани школалул директорнал барчаллагь авуккунни акциялав хӀурттухьун букӀсса инсантурах. Хъунмасса барчаллагь оьрчӀру ххарибан букӀсса МЧС-рал зузалтрах. Умуд бур укунсса хьуна бакъавуртту аьдатравун дагьанссар тӀисса, чӀурчӀавдунни МухӀаммад МухӀаммадовлул. Аьрасатнал тарбиячитал тӀисса шалагу Аьрасатнал кӀилчинсса форумрай Дагъыстаннал чулухъа хӀурттухьунни цасса Аьрасатдисса региондалийсса политпартиялул шарик, МахӀачкъалалал 52-мур прогимназиялул директор Елена Ельникова. Форумрай мунил бунни Аьрасатнал ва Дагъыстаннал политкультуралул тагьардани оьрчӀру тарбиябаврил агьаммий масалартту шаллу баву тӀисса доклад. Му бакъассагу Елена Ельниковал Аьрасатнал тарбиячитал тӀисса форумрал лишанналиясса циламур пикри бувсунни. Форумрай хӀурттухьунни Аьрасатнал Федерациялул Халкьуннал Мажлислал ПаччахӀлугърал Федерал Думарул депутаттал, законодательный ва биттурбай властрал органнал вакилтал, Аьрасатнал Федерациялул Совет Федерациялул шариктар, Аьрасатнал Федерациялул гӀилмулул ва кӀулшив дулаврил министерствалул департаментирттал кайлувчитал, оьрчӀал ясли-багъирдал тарбиячитал ва кайлувчитал. Лакрал театр оьртӀийбур «Ччавугу макку» тӀисса драма «ЦӀунилгу ххалбан». Баркъаллал Маллал ва Гъумучиял ПатӀиматлул шиърирдайнусса чагъардайн бувну шаир, драматург Сибирбак Къасумовлул чивчусса ва пьеса тамашачитура мудангу ххуй бизлайбуссар. Умуд бур ва ххуллухгу биялсса тамашачитал бучӀанссар тӀий, амма цаппара лакрал жагьилтуран лакрал театр чувуссаривгу макӀулну бакъар. Муния тужу телефондалинсса баян бавурттай чичлайбуру театрданул адресгу, дайъур Лакрал апанни къапуялул театрданул директор МухӀаммад Гьусейнов. Ххирасса лакрал жамаат, умуд бур, апрелданул 10 арулунний 7 саат арулуннил дачӀи хьусса чӀумал зула оьрчӀругу бувцунзу дуссухун лакрал театрданавун саат арулуннил дачӀинний бучӀанссару тӀий. Утти кутӀану спортрая. Оьрмулул 25 шинавусса Дагъыстаннал спортсмен Артур Алискеровлул цала пояс, яни чемпионнал мюхӀлу дуруччунни Магнитогорскрай хьусса чаннаннил къуькӀ тӀисса турнирданий. Шанна раундрай техникалул нокаут дурну Артур Алискеров ххувхьунни 20 шинавусса Магнитогорскаллал лачӀуннукку Николай Рачеклуяр. Артурдул цал уттигу багьлайбур мюхӀлу дуруччин. Му биявухьун тӀиссар чӀал дакъа МахӀачкъала шагьрулий. Артур Алискеровлул мархри Докузпариннал районналиясса бур. Бяччаллай Артур уклайуссар МахӀачкъалалал Жафаровлул цӀанисса спортрал клубрахру. Пишалул ринграй ва увкӀуссар ххуьла, ххуьлагу ххувхьуссар. Жу бусар дуъ цӀусса хавар ду.